Tuchun kan dihlak ruahṭi awk ah Baibal kai thimmi hmun hnih a si lai. Johan Thawngṭha dal 15 caang li in caang nga tiang kha ka rak rel lai pakhatnak. Keimah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai khawh lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Rom dal 12 caang hnih. Hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Pathian bia si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing caan ah, tuchun caan ah hin mino zarhpi si bantukin tlangtar bantukin Pathian bia thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi cu mino le sining siloah ziaza youth and character timi te hi tuchun caan ah ruahṭi dingin ka rak timhlamhmi a si. I minung kan chan ah hin tuzing thawng chim zong na chim bantukin mino kan si lio caan hi kan caan a ṭhat bik lio caan a si. Mino hi kan i dawh bik lio caan a si. Kan ṭhawn bik caan zong a si. Pangpar he tahchun si tawn. Mino kan si caan hi pangpar a par lio caan bantuk kan si. Kan caan sunglawi tukmi a si. I ngakchia, ngakchia in kan hun ṭhang i ngakchia sinak kha a dih cang i mino sinak lei ah, upa lei ah kan i thlen caan te khi kan sining kan thlen caan te kha a si. A sunglawi tukmi a caan a si. Zion Tipil Khrihfabu nih mino kan timi hi kum 16 in kum 35 karlak hi mino department chungah mino hruainak tangah a ummi ah kan phungphai in kan sermi a si i cu a huap lawng khan si loin hika nu le pa zong hi mino he ai pehtlaimi Khrihfabu zong mino he ai pehtlaimi kan si caah mino le lungput ziaza timi kan chim tikah hin minung kip nih kan ngeihmi lungput a si i cu kan lungput te cu ni ah tharchuah herhmi te tharchuah dingin ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. I cu ahcun a tlangpi pathum in chim ka duh. A pakhatnak ahcun zei bantuk ziaza dah sining dah kan ngei kan ti cun self character ti si i mah pumpak nih ngeihmi mah pumpak sining ziaza te kha a um. Cun a pahnihnak ah other character ti si i midang sinin cawnmi, midang sinin lakmi. A pathumnak ah Christ character ti si Jesuh Khrih nun in cawnmi lakmi ti kha Khrihfami kan si caah cu pathum te cu tuchun caan ah hin mino zarhpi ah thazaang lak ṭi dingin van timhtuahmi a si. Mino pakhat nih hin mah pumpak ziaza mino kan si zongah hi ka rami vialte kan si ah kan no lio caan atu ka upat kan si zongah hin minung a simi paoh nih hin mah pumpak ziaza a ngei lomi kan um lo. Pumpak ziaza kan ngei dih, pumpak sining kan ngei dih. Cu pumpak kan sining kan ziaza chungah cun a ṭhalomi um i a ṭhami um thil phun hin kal peng. A ṭhami lawng tein ziaza kan ngei kho lo. A ṭhalomi lawng te zong kan ngei kho lo. A ṭha he a ṭhalo he um peng. Cucu el awk ṭhalomi si. Kei cu ka ṭha tuk ko tiah na ti len ko lai nain na ṭha thlu bal lai lo. Kei cu ka ṭhalo tuk, misual tuk, ka palh tuk tiah na ti zongah khan na sual peng lai lo, na ṭhalo peng lai lo. Na ṭhatnak um ve len ko lai. Cu minung kan hmuh ning ziaza, mi nih kan hmuh ning um lai i kanmah te nih kan ngeihmi ziaza cu ti phun hi cu um hrim ti kha tuzing ca zong hin van langhter ka duhmi si. Cucaah cun minung nih kan ngeihmi, mino zong nih kan ngeihmi, kan no lio caan hin a si khun. Zei bantuk lungput dah kan ngei kan ti si cun a ṭha he ṭhalo he hin ai tlai peng i a hringhro a chiami le a nun a nemmi si ko lo mai. A hringhro chiami le a nun nemmi, a ral a ṭhami le a ral a chiami. Cun a thiangmi le a thiang lomi nunning ziaza. Cun zohdawh tein um le zohdawh lo ngai in um. Cu bantuk ziaza phun hnih cu kan lakah minung sinak um pengmi a si. A duh a fakmi le nun a siangmi, cun nawl a ngaimi le a ngai lomi, zohdawh tein um i zohdawh lo ngai in um ka chim cang bantukin a tampi chim awk tampi um. Cu bantuk ziaza cu self character kan timi pumpak pakhat cio nih kan ngeihmi ziaza a si. Keimah zong nih ka ngaih, nanmah cio zong nih nan ngaihmi si. Cu lio ah cun cu bantuk kan lungput kan ngeihmi kan ziaza, pumpak nih kan ngeihmi ziaza hi mino kan si lio caan ah hin a lang khun, a lang khun. Kan i control thiam lo. Kanmah tein kan ziaza kan thinlung put kha kan i tei kho tawn lo. Kan uk kho tawn lo i mino cu kan thi a lin, kan thazaang a ṭhawng i cu kan lungput ning cu kan thuh nawh lo khawh lomi hmun tampi um. Upa si lio cun upat hnu ahcun tlawmpal te a ṭha lai lo ti khua ruah khawh caan khi um. Mino si lio caan cun khuaruah khawh lo caan, thinlung a tawi lio caan a si caah hi pumpak nih kan ngeihmi ziaza hi zeitindah kan tharchuah lai i kan hman lai timi hi tuchun caan zong hin mino hna cun nu le pa hna kan dihlak in fak deuh tein ruat hna usih ti hi kan sawm hna. Mino pakhat, minung pakhat zei bantuk caan ah dah zei bantuk lungput a ngeih i zei bantuk caan dah zei bantuk dah nun ti hi kanmah tein kan hngalh khawh lo caan tampi um, kan theih khawh lo caan tampi um. Ziaza cu kan ngei, lungput cu kan ngei nain kanmah nih cu lungput cu ka ngei tiah kan hngalh khawh lo caan tampi um. Kanmah te cun ka ṭha ngai ko, ka fel ngai ko, kai zuam ngai ko tiah kan ruah lio caan ah Pathian mi hmuh ah hin a fel lo taktakmi, a ṭha lo taktakmi kan si caan tampi um. Cun kanmah tein kan lungput le kan ziaza, kan sining kan hngalh khawh lo caan tampi, kan theih khawh lo caan tampi um. Kan ruah khawh lo caan tampi um. Cucaah tuchun ni ah hin a bik in sawm kan duhmi hna cu zei bantuk ziaza dah ka ngeih? Keimah pumpak nih zei bantuk lungput dah ka ngeih? Timi hi fak deuh tein ruat tuah hna usih. Khuaruat lo pi in chimrel tuah hlah usih. Pathian he Pathian kan biaknak zong Pathian he kan i pehtlaihnak zong ah hin zei bantuk lungput dah Pathian ka biak, zei bantuk lungput nih dah mino cawlcanghnak kai tel i zei bantuk lungput in dah Pathian rianṭuannak ah kaa pumpek timi hi biatak tein fak deuh in thlacamnak he kanmah le kanmah i check hna usih law kan ziaza sining kan lungput sining Pathian nih a cohlanmi a si khawh nakhnga ding caah thinlung put thar chuah bu tein Rom cakuat ah dal 12 caang hnih kan rak rel bantuk kan nunnak kan sining kha chunglei in thlenmi si ding hi ni ah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Cu he pehtlai in David Siangpahrang David kong tlawmpal te kan chim hmanh lai. Siangpahrang David cu mino te a si lio ah hin zei bantuk ziaza dah ngei kan ti cun zei bantuk sining dah ngei kan ti cun a lungput a ṭha. Pathian ai bochan, a ral zong a ṭha, a zuam zong ai zuam. Lungput ṭha a si. Pathian aa bochanmi si. Mino te si mu. Philippine kha lio caan ah Philippine ral an do i Philippine ral an do lio caan ah David Pathian ai bochannak le a thinlung put a ṭhat ruangah fawi tein Israel mi nih an tei khawh lomi ral kha amah pakhat lawng nih a tei khawh. A tuanbia kan theih dih. Kan fale cha school nan chimh hna kha hla zong nan sak lengmang mi si. Cucu a tei khawhnak cu Pathian ai bochan. Pathian bochannak sining a ngei. Keimah ka thazaang cun ka tei kho lai lo ti i Pathian ai bochan i Pathian na zei paoh tuah khawh tiah a ti. Pathian ai bochannak le amah zong a ral a ṭhatnak le ai zuamnak le a thinlung put a ṭhat ruangah Pathian duhnak a ngeih ruangah fawi tein Goliath kha a tei. Goliath a tei. Goliath a tei i an hlorh, an thangṭhat. Nuna nih an lam hnawh. Kha lio ah khan Saul a thin hung. David kha an van hlorh an van hlorh i Saul a thih hnuah siangpahrang a hun cang i siangpahrang a can hnuah character ai thleng ṭhan. Self character kan timi a pumpak a sining a ziaza ai thleng ṭhan. Ai thleng ṭhan i zei bantuk dah chuak kan ti si ahcun Nawlbia nih lai va nawng hlah timi lainawnnak kha tuah colh. Zeizawn dah tuah? A ralbawi a kuttang ralkap Uriah nupi Bathsheba a duh. A duh i fa pawiter tikah a ka theih lai tiah a ti i thahnak a nunnak a dihnak ding lam a khan biak i lainawnnak khua a khang i Uriah kha a thihter. Bathsheba kha a nupi ai tuah. Kha a ziaza a no lio a no lio te ah a lungput a thiang tuk a ṭha tuk mi kha a upat hnu ah cun siangpahrang a sining hnu ah cun a thinlung put a sining ai thleng i lainawnnak tiang nawlbia nih tuah lo ding timi tiang kha David nih a tuah ti hi kan hmuhmi si. Tuchun caan ah hin mino hna, nulepa hna, David sin hin nun cawng ve hna usih. Zei bantuk lungput David nih zei bantuk lungput a kan caan ah a hlawh a tlin i teinak a hmu i zei bantuk lungput a ngeih caan ah sunghnak zatlaknak a ton. Tawi tein ka langhter. A tuanbia kan theih dih caah. Pathian he na pehtlaih lio caan ah Pathian he pehtlaihnak nun a ngeih lio caan ah lungput sining a ngeih lio caan ah teinak a hmu. Thluachuahnak a hmu. Pathian he na pehtlaih lo lio caan ah Pathian duh lo ning in a nun lio caan ah mithah lai nawnnak khua khan a ruah lio caan ah zei a si kan ti cun David kha sunghnak tlaknak nganpi a tong. Nihin ah hin hlawhtlinnak kan duh dih, teinak hmuh kan duh dih. Cu teinak hlawhtlinnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun kan ziaza kan lungput a ṭhat hau. Pathian lung Pathian bochannak lungput, mah le mah i bochannak, na chim na rel thiamnak i bochannak, nai dawhnak i bochannak, na fimnak nai bochannak ne khan teinak an pe lai lo. Na thiamnak na teinak an pe lai lo. Pathian cu kan ṭhawnnak a si. Kan teinak zong a si. Cucaah cun nihin ah hlawhtlin kan duh dih, tei kan duh dih. Mino hna a hlawhtlingmi kan si nakhnga, teinak a hmumi kan si khawh nakhnga ding caah Pathian a bochanmi lungput ah kan lungput hi si hram seh. Kan lungput hi a ṭhami lungput si hram seh ti kha David sin cawn ding in kan sawm hna. Cu lungput ngei bu tein mino hna kar kan hlan si cun hmailei ah upa ṭha pakhat kan i chap lai. Cu ban lungput kan ngei lo cun upa ṭhalo kan chuak chin lengmang lai, hruaitu ṭhalo kan chuak chin lengmang lai. Nihin mino thaizing hruaitu ti si bantukin kan Khrihfabu ah mino tampi kan i herh hna. Nan bochan hna. Ni nan no rih. Hi nan no lio te ah nan character kha, nan lungput nan ziaza kha a ṭhami si selaw, a ṭhalomi kha hrial u law, teinak a hmumi le hlawhtlinnak a hmumi le kan ram le kan miphun caah bochan awk tlakmi hruaitu dirhmun dir khawh nakhnga Pathian nih lam an hruai hna seh, thluan chuah hna seh. Upa ṭha kan herh. Khrihfabu ah upa ṭha kan herh, hruaitu ṭha kan herh. Kan Kawlram ah upa ṭha kan herh, ram hruaitu ṭha kan herh. Kawlram chungah kum 60 chungah uktu ṭha kan ngei kho lo, hruaitu ṭha kan ngei kho lo. Kan mino sinak kan no lio tein kan lungput a ṭhat lo ruang a si. Cu zawtnak nih cun a kan tlun dih cang. Cu rungrul nih cun kan ei dih cang. Zion Tipil Khrihfabu kum 32 kan si ve cang. Hi na chuak chuak rih lomi lawng te nan si ka ṭhumi cu mu. Zion Tipil Khrihfabu chuak ka. Hi chung zong ah hin hruaitu tampi an um i hruaitu ṭha tampi an um i hmailei zong hruaitu ṭha tampi kan herh. Cu kan herhmi hna cu hika ṭhumi tampi nan si. Hika chungin hmailei a kan hruaitu ding nan si. Cucaah na self character nangmah na pumpak ziaza kha biapi tuk ti te van langhter ka duhmi si. Peter Peter cu Jesuh hnu a zulmi si. Kum thum tiang a zul i an thah lai ah na hngal maw tiah an hal tikah ka hngal lo ti a hlawt. A hlawt. Nihin ah Khrihfa kan si zumtu kan si. Kan zumhmi hna ka hngal lo ti kan fawi te ve cu. Hlaw hlaw a hlawmi dirhmun ah kan phan kho ve. Hlaw hrimhrim hlah usih. Pathian kan zumhmi fek tein tlaih ko sih. Ngol lo tein tlaih ko sih. A hlawt a hlawt i cu bantuk hlawt duhnak thinlung put cu mino hna zong um kho ve. Nu le na pa zong, na Khrihfabu zong, na Pathian zong kha, na miphun zong kha ka hngal lo, ka thei lo ti fawi te kan lungput um kho. Peter zong rak um ve. Kum thum chung a zulhmi kha a hngal bak lo. I a donghnak ahcun Peter cu a nunning kha chunglei in a thlen ṭhan. A thlen ṭhan i a nunnak a thar chuah i Jesuh a thih hnu ah khan Peter cu Jesuh hnu zultu khamhnak thawngṭha phuan chim rian a ṭuan i a chim i aa pumpe i ai zuam i a thih lai ah chimmi cu Jesuh khamhnak thawngṭha a chim ruangah thi dan an pek. An pek i ka bawipa vailamtah cu a ta bantuk in kei cu kaa tlak lo chukbling ka thlai u ti tiang in a nunnak kha a thlen kan ti lai cu a ziaza kha thlen ti kha kan hmuhmi si. Nihin mino kan dihlak nih lungput ṭha, nunning ṭha, ziaza ṭha kan ngeih ding kha tuzing caan ah kan sawm hna. Cu bantuk lungput ṭha kan ngeih cun kan lam a tluang lai, nulepa zong an i lawm lai, Khrihfabu zong kan i lawm lai. Hmailei ah hruaitu ṭha tampi hika kan mino chung nan chuak kho lai. Kan lungput hi phun hnih na kal lengmangmi chungah a ṭhami leikap si ding kha a tim lengmang usih. Chiat kha tim hlah usih. Chiat khat tuk kha tim hlah usih. Ziachiat tuk kha tim hlah usih. Ṭhat kha si khawh chung i zuam usih. Ṭhatnak kha i kan i timh pengmi si ko seh ti kha hika te hin van sawm kan duhmi hna a si. Tahchunhnak pakhat te ka van langhter hmanh lai. Lungvar zuarmi hna nih khin an lungvar zuarmi khi ṭha tein a chia le ṭha tein an thleidan thiam. A chia le ṭha te ṭha te thleidan an thiam hnu lawng khan hihi cu a ṭhami si ti fiang tein hngalh lawng ah khan an rianṭuannak khi an hlawh a tling, teinak an hmu ve kho. Cu ve bantukin mino hna zong nih pumpak nih kan ngeihmi kan ziaza kha kan hngalh i kan thlen awk herhmi thlen kha a ṭha lo timi kha a ṭhami in thlen thlen kha a herh. Renewal tuah kha a biapi tukmi si. Thlen duh lo i kan ngeihmi kan sining bawn si peng, kan ziachiatnak kan ziachiat ning in kan bia-elnak le kan nu le kan pa hmai ah bobo ngal ngal kan um pengmi lungput ṭhalo mi vialte hna kha a ṭhalo ti thei in kan thlen a si ahcun a hlawhtlingmi nu le pa nih bochanmi, miphun nih bochanmi fanu fapa kan si kho lai ti te hi tuzing caan ah kan mino sin zongah sawmnak bia te van chim ka duhmi si. Cu mino kan si lio caan hin kan thazaang a ṭhawng, kan lungput zong a ṭhawng i kan ziaza hi a hlei tein a tam khun cu. Kan ziaza hi a tam khun cu. Cucun kan kan lungput a tampi mi chungah khan a ṭhalomi paohpaoh atu i ka chim duhmi pali nga te ka chimmi tete hrial khawh zuam hna selaw a ṭhami a ṭhaleimi kap tu ah hin mino cawlcanghnak ah innchungkhur khar ah miphun caah thazaang chuah ṭhan hna usih ti hi kan sawm hna. Mino cu zah kan hngal lo, zah kan hngal bak lo, ṭih kan hngal fawn lo. Ka chimmi te si di ko lai, nan lung si tuk lai. Ṭih kan hngal lo, zah kan hngal lo, lungrep kan ngei lo. Lungrep kan ngei lo, kan ruahmi kan veimi a tam tuk. Kan tuaktanmi tam tuk. Mah cun kan i phorhlaw fawn. Phorhlawt hi kan si lo ning piin ai phorhlawmi um cu. Kan nu Zerdar khing ka ṭial kha kan Lai phungthluk ah ummi kan hmuhmi cu vorvok. Vorvok cu hruaitu saram hruaitu an thiam i ai phorhlaw tuk i a per aa hlok aa hlok ciamlam i a donghnak ah ekput a tla. Ekput a tla i nin tiang hohmanh nih san ei duh lo. A bawi sinak vialte tlau dih, ai phorhlawt tuk ruang a si. Phorhlawt hna hi a zatawk um cu. A zatawk um. Ai dawhmi aw ṭhami phorhlawt tuk khin mi nih zeihmanh khin an rel hna lo. Pathian chinchin cu no bek. Mino hol khol so sorry. Makha kha si cucaah cun nahchuah zong kan ngei. Nahchuah lungput zong kan ngei. Cun mah zong nih hmuh lo midang zong hmuhter lo lungput tiang kha dawh kan ngei cu kan ṭhat lo ning cu minung mino kan sinak ah. Cun zeidah kan ngei ri kan ti cun khi wrong views kan ti, wrong view character kan timi si i ruahnak ṭhalo kha bantuk lungput te zong kha kan ngei. Thathut thathut hi cu atu chan mino hrim cu thathut ti cu a kan ta bak si ko. Kha bantuk hna kha kha a si awk si hrimhrim lo. Nu le pa rian bawm awk herhmi tete, Khrihfabu chungah biakinn ah mino rianṭuannak ah pawngkam ah bawmh awk herhmi tete thathut lo tein lungtho tein ṭuan hna hi herh ngaingai. Cun zumh khawh lo kan ti lai tan te ah dawp ngeih kha, bia pakhat an chimmi an ruahmi kha dawp ngeih i tan tiang ngeih tuk zong kha Pathian zumhnak kong zongah cu bantuk kha atu lio mino nih cun kan thinlung ah hin Pathian hi um tak hnga maw um tak hnga lo hme, zumh awk a tlak maw tlak lo hme ti hi dawp um lo tein ti tan te um lo tein thinlung tak tein Pathian bia awk tlak Pathian a si ti kha zumbu tein kan ziaza kha thlen khawh i zuam hna usih. Cun zeidah um rih kan ti si cun thinhan kan hmang fawn. Thinhan kan hmang fawn. Aho paoh kan si ko. Upa zong pastor zong kan thinhang ve ko cu. Minung kan si, kan ziaza si. Mino kan si lio khun, mino kan si lio caan kan hmang khun. Zeicah kan no lio caan cun kan thin tawi deuh, kan i sum kho deuh lio. Cu vialte cu minung kan sin a ummi a ṭhalomi lungput tampi um, tampi ka chim lai lo. Cu vialte cu self character kan timi pumpak nih kan ngeihmi ziaza a si. Nan kel kho lai lo. Keimah zong nih ka el kho lo, ka ngeih ve, nan ngeih ve. Cu kan ngeihmi lungput a ṭhalomi, a ṭha le ṭhalomi ummi ah khan remh awk herhmi remh, thlen awk herhmi thlen i a ṭhami lei kap Pathian nih duhmi lungput lei ah hin kar hlan dingah kan pumpak nunning sining hi thlen khawh thlacamnak he zuam hna usih. Pahnihnak, midang sinin midang sinin cawnmi ziaza lungput kan ti. Midang sinin other character ti si i mah nih ngeihmi lungpit lungput kha i rit loin i bochan lem loin midang lungput lak i midang lungput minung midang sining cawn i nun aa timi tampi kan um cu. Dirhmun ngei lomi midang ta hrawm a duhmi tampi kan um. Minung cu a ṭhami lawng te kan duh. A ṭhami lawng te kan duh. Fimnak lei in sibawi si kan duh. Hruaitu tamara si zong kan duh. Pastor nganpi si zong kan duh. A ṭhami pa cu kan duh ti cu. Nupi ṭha zong kan duh. Nupi dawh zong kan duh. Ngak dawh zong kan duh. Fanu fapa dawh zong kan duh. Kha nan duh nan duh ko cu. Mah ka kan duh a ṭhami lawng te kan duh. A ṭhalomi paoh kan duh fawn hoi lo. Cucu zeitin dah kan tuah ne lai? Zeitin dah kan tuah ne lai? A ṭhami lawng tein duh hi a ṭha kho thlu lo. Cun cu a ṭhami lawng te kan duhmi cu kan duh tuk ah khin kan si lo la pi khin kan si kho fawn ṭung lo i mi nih doctor an si tikah mi nih sibawi an si tikah mi nupi an i dawh tikah mi va an i dawh tikah mi fanu mi fa an i dawh tik kan hngar hna i ka kam lak kan duh ve kan chungkhar si ve seh kanmah nih co ting ve usih ti kan duh i cawn kan hmang cawn kan hmang lak kan hmang biachim thiam kan duh biachim ka thiam hleng lo mi biachim thiam ka ka duh tuk ka cawn tuk nak hin ka palh chin lengmang thiang ma ka chim duh mi aw that kan duh ma ne Cun keimah cu nangmah cu kan aw ṭha lo na mi aw ṭhat khi kan duh i mi aw ṭhat kan cawn tuk nak khin soisel lam kan tong chin. Mah kha si. Cu tahchunhnak pakhat te ka chim hmanh lai. Cawhing, Minda cawhing nan theih bal lai. A nan zoh tuk ti lo nan nih cu. A hnu va zoh te ko, a zat lan min cu ka thei ti lo. I cawhing hi an rak uar taktak mi Kawlram chung Minda pakhat si, actor pakhat a si i zatlan ai zaih i cu zatlan cu Kawlram mipi nih an uar tak. An uarnak a ruang cu zei a si kan ti cun a holh ai arter. A holh ai arter, arter i zeitin dah si kan ti cun kha ka chim le chimmi na zulh leng cu cu a holh a a holh a mi bia chim amah cu holh a bak lo i maka ka phun dang tein ai zeih tikah midang nih khan khi a zohmi zoh sin zohmi nih khan an uar tuk an uar tuk i khuate pakhat kha cu holh at cu an cawng ve an uar tuk i an holh aa dih in ti mino pawl kha a holh aa mi si lo nain an cawnnak ah cawhing sining kha an duh tuk caah a lar tuk i an cawn ruangah an holh ai ti cu an khua ka chim lai lo Thantlang peng lei hrawng hna si men lai mah kha si i cucaah cun chim ka duhmi cu midang ziaza lak hi a ṭhatnak cu um ve ko nain midang ziaza kha i bochan hlah usih midang ziaza cawn kha a thiam hlah usih ti kha midang ziaza kan cawn hmanh ah khan a ṭha mi kap tu kha cawn i zuam hna usih cawng hlah ka tinak si lo a ṭhami kha cu zuam ding si ko anmah si bantukin ca thiam sin ca thiamnak ding kha zuam ve ko usih an sining kha cathiamnak lei zuamnak lei kap khan i zuam ve ko usih asinain nihin ni ah kan ralrin ding ah ka duhmi cu nangmah nih na ngeih hleng lomi zudin na hman lomi phunzai na hman lomi sikvelh na hman lomi na pawngkam na hawikom sinah na va lakmi na hawikom na hawikom nu na hawikom pa nih ngeihmi a ṭhalomi lungput khan ai va hrawm ve in ai lak i nangmah ziaza na canter cun lo bak lo bak Cucaah cun ralring te mino kan si lio caan ah other character kan timi midang sin i cawn lak hi tam tuk i bochan hlah usih. Kanmah te tun kanmah lungput tein thlacamnak te kan ziaza rep ser khawh tu hi mino kan si lio caan ah caan kan ngeih lio te si. Atu lio te na lungput na ziaza na rem lo si cun upat tik si cun meeting na dir peng lai mi bia na el peng lai. Mak si. Cucaah cun Khuala ram ah upat na si tikah hruaitu na si tikah mi a dohtu na si peng lai. Chungkhur khar nu le va karlak ah siknak a chuahpitu na si peng lai. Cucaah cu ni ni caan ṭha si. Kan no lio caan hi kan ca caan ṭha si, kan ziaza zong rem caan si, kan sining zong thlen caan a si. Kan i tharchuah caan caan ṭha bik Pathian nih a kan serpiakmi a si ti. Saupi na no ti lai lo hi. Saupi na no ti lai lo hi. Kum 30 le kum nga tlawmpal nan tling lai i caan Pathian nih kan pek lio te ah kan no lio caan ah hin kan ziaza rep awk ṭhami rem hna usih. A pathumnak cu a tawi tein ka chim cang lai i Christ character ti si i Jesuh Khrih ziaza Jesuh Khrih ziaza hi tuchun caan ah mino hna zumtu hna kan dihlak nih kan ziaza kan lungput kan sining ah siter ve usih ti sawm kan duh hna. Johan thawngṭha dal hlei nga cang li cang nga kan rak relmi ah khan Jesuh Khrih nih keimah cu mitsur ruang ka si keimah hin i pe u law kei zong nanmah he kan ka pe ve lai. Keimah lo in zeihmanh nan tuah khawhmi um lo. Keimah he nan i pe lawng ah thei nan tlai kho lai tiah a ti bantukin Jesuh Khrih ziaza Jesuh Khrih sining kan i hrawm khawh ve nak hnga ding ca cun amah he kan i pe hau. Amah he kan i pe lawnglawng ah thei ṭha kan timi thlarau thei tlai kan timi kan tlai kho lai. Cu thlarau thei tlai hna cu zeitin si? Jesuh Khrih nih ngaih dih. Jesuh Khrih ziaza um dih. Paul nih chim Galati dal nga cang 20 le cang hnih ah dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh-awktlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak. Cucu Jesuh Khrih ziaza a si dih. Cu Jesuh Khrih ziaza cu kan ngeih khawh ve nak hnga ding caah cun amah he kan i pe hau. Amah he kan i pehtlaih lawnglawng ah hin cu thei ṭha cu kan tlai kho ve lai. Kanmah tein kan um peng ko si ahcun a ngah lo. Kanmah tein kan um peng cun kanmah ziaza chuak lengmang ko lai. Midang ziaza kan hrawmmi kha kan nunnak ah lut lengmang ko lai. Kan hawikom nih kan hrawm lengmang ko lai. Nangmah zong nih kan hawikom na hawinu kha na hrawmh ve ko lai. Cucaah cun Jesuh Khrih ziaza tu hi nihin zumtu kan ziaza si ve seh, kan lungput si ve seh ti kha a pathumnak ah chim ka duhmi si. Jesuh Khrih zong minung si ve i a ziaza a lungput ah pahnih thum te ka langhter lai. A pakhatnak ah cun zei bantuk lungput a ngeih ve? Negative emotion kan ti. Negative kan timi cu a ṭhalo lei kap na ruat ve, a tuar ve, a hnauh le khana cu bantuk lungput a ngei ve. Jesuh cu a ṭap ve, cun a thin zong hang ve. Jesuh Khrih vawlei ah caan tawite khamnak thawngṭha a phuan lio, mission rian a ṭuan lio caan hin mi ṭahnak a ṭap ve. Mu negative kan timi. Cun lungfahnak, thinlung fahnak ngei tikah thin zong hang ve. Jesuh Khrih zong hi mino ngeihmi lungput a ngei ve ko. Minung nih kan ngeihmi lungput a ngei ve ko. Asinain zeitindah cu bantuk lungput a ngeihmi cu amah le hmunhma te khan a hman cu. A ṭahnak zei ruang dah ṭah? Lazaruh a thih tikah Lazaruh a far le pawn a ngaihchiat tikah a ngaihchiatnak hrawmpi hna, ṭahpi ve hna. A thinhang, a thinhangmi cu Jerusalem temple kha an thurhnawm. An thurhnawm i zai hna sik hna, lehpiak hna, chuih hna. Cucu a thinhannak a langhter ve. Minung a si ve. Sihmanhsehlaw chim duhmi cu amah le hmunhma te a hman thiam. Cucaah cun ni na kan thinhannak um ko lai, kan thinhang ko lai. Jesuh Khrih lungput a ngeimi kan si cun kan thinhannak kha khoika zawn dah kai sum lai, khoika zawn dah control ka tuah lai i khoika zawn dah ka thinhannak ka langhter lai ti kha theihthiam kha Jesuh Khrih lungput kan ngeih lawng hin a lang kho. Kan ngeih lo cun zai peng, mi he i sik peng, mi he i velh peng kha a chuak kho. Cuacun Khrih lungput tu nih khan kan nunnak kha control tuah deuh seh. Cun a pahnihnak ah cun positive emotion ti si, lawmhnak ai lawm ve, mi dawtnak a ngei, mi dawt a thiam, cu bantuk lungput cu Jesuh Khrih zong minus plus in lungput a ngei ve i cu bantuk tein kannih zong nihin ah kan ngei ve. Cu kan ngeihmi lungput cu khoika zawn dah ka langhter lai, khoika zawn dah ka hman lai timi kha Jesuh Khrih nih amah le hmunhma te a langhter bantukin kan lungput a chiami, a chiami, a ṭhami langhternak hmunhma zong hi thiam ve hna usih ti kha kan sawm hna. Cun controlling emotion timi lungput a ṭhalomi control khawhnak zong kha biapi tuk. Jesuh cu mi le mi karlak ah remnak sertu. Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu tlangcung cawnpiaknak ah mi le mi karlak ah remnak a sertu a sermi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si tiah ti bantukin mi le mi karlak ah remnak a sertu si ding zong hi Jesuh Khrih lungput ziaza a si. Cu sining cu kan herh. Kannih cu kha na miku pah cang rua, mi le mi karlak ah remnak ser si lo hi mi le mi an i huatnak ding ca, mi nu nu va an i ṭhennak ding ca, mino hna hawikom karlak ah bia tuah piak kha bantuk lungput kha Jesuh Khrih lungput si lo. Nangmah lungput si kha, na pumpak lungput si kha, Jesuh Khrih lungput si lo. Jesuh Khrih lungput cu mi le mi karlak ah remnak ser a duh, remnak tuah a duh, daihnak tuah a duh ti zong kha philh hlah usih. Cun a palinak ah zei bantuk lungput dah ngei kan ti cun Renew emotion ti si. Tharchuah. Chunglei thlen, chunglei in Pathian nih nan lungthin cu a dih umnak in in thleng hna seh tiah a ti bantukin nihin ah hin Jesuh Khrih nih a kan duhpiak bikmi amah zong an nunnak a thlen lengmang cu a chunglei in a nunnak thleng. Minung fa si ve vawlei ah rian a ṭuan tik a thin a tawi ve a thin hang ve cu vialte cu amah le hmunhma tein a serthiam i a chunglei a nunnak a thlen. Tuzing caan ah hin mino zarhpi ah kan dihlak sawm kan duhmi hna cu kan chunglei kan nunnak kan sining kan lungput kan ziaza kan thlen lo si cun kan thlen lo si ahcun chambaunak tampi um kho hlawhtlin lonak tampi um kho innchungkhur khar ah Khrihfabu ah zatlang nun ah Khrihfabu kan ṭhuainak ah chunglei lungput ziaza kan sin kan ngeihmi kanmah pumpak nih kan ngeihmi midang sin kan lakmi ziaza kha Jesuh Khrih lungput in kan thlen lo si cun kan chunglei in kan thlen lo si cun kan tharchuah lo si cun kan dam lai lo kan zaw peng lai kan hmur kan bo peng lai mu cucaah zaangfah tein tu chun caan ah mino zarhpi a chim ka duh bikmi cu kan thinlung put a ṭhalomi vialte chunglei thlen zuam hna usih tharchuah hna usih update tuah hna usih update kan van chim ta lai ni na telephone kan i tlaih dih update tuah lo cun rian a ṭuan kho ti lo cawlcang kho ti lo a thi ko cang cu a nuar tuk hlonh ding bang khan an duh sinain ṭha tein update tuah ṭhan a si cun a nung ṭhan rian a ṭuan kho ṭhan Nin ah zumtu pakhat cio kan lungput, kan ziaza, kan nunning, kan chunglei nunning hi update tuah hna usih. Kan lenglei lawng hi update tuah hlah usih. Mino nan i dawh tuk, nan i dawh tuk. Lenglei update nan i tuah bantukin nan chunglei nunning zong update tuah hna usih. Kan thil thuam, kan inn lo lawnglawng kha update tuah hlah usih. Kan ngeihmi thilri lawng kha update tuah hlah usih. A biapi bikmi cu kan nunnak, kan zumhnak Pathian he kan i pehtlaihnak tharchuah peng usih. Kan tharchuah lo sin kan tlau chin lengmang lai hi caan chia lak kan um, caan har lak kan um. Lungretheihnak tampi nih kan den. Lemsoi tampi kan lem, lemsoitu tampi kan um. Satan rianṭuannak kan lak ah tampi um. Atu ah ca zong kan cawng kho lo, kan duh ning kan ṭhutdir kho lo tikah mino ca lungdonghnak tampi um. Nu le pa zong thinphannak tampi um. Hi lio caan te ah hin a bik in tuzing thawng chim zong nih a chim i kan i tharchuah a hau, kan i pumpek deuh a hau. Nu le pa zong nih fale hi ṭha tein ka yuhsa i ṭha tein ṭhithruai a hau. Cun innchungkhur kha zong nu le pa zong a tharchuah usih, mino zong a tharchuah usih law Pathian bia in kan nun hi thleng usih law kan nunnak hi chunglei in thleng usih law cu ahcun aa lawmmi le a dammi mino le a dammi zumtu Khrihfa pakhat cio kan si lai ti hi tuzing caan ah Pathian bia in thazaang pek le cawnpiak kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.